محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على وجه الله ومرضاته وقربه. Bahwa lalakian itu disebutkan dalam
seumpama lalakian itu lahir inya mempunyai jenis kelamin laki-laki tuh kada kawa dipilih-pilih, kada kawa diurus-urus, kada kawa diikhtiari, sudah ditetapkan Allah pian jadi laki-laki dan pian jadi babinian. Itu namanya wahbi, Allah yang menetapkan secara optimal, tidak ada Allah berikan ruang untuk ikhtiar hambanya. Kada ada. Kalau wais umpama nih kita bisa memilih setelah lahir, ya Allah ulun kada hendak jadi lakian, hendak jadi binian aja, lalu jadi bencong, ya lah, ada boleh, ya lah, itu sudah ketetapan, ya bu. Kalau pian habis lahir umpama ulah jadi lakian aja, akhirnya jadi tomboy, anda kawa, itu sudah ketetapan secara wahbi. Allah yang tunjuk pian sebagai laki-laki, Allah juga yang tunjuk pian sebagai perempuan. Artinya pian laki-laki alhamdulillah sudah jadi laki-laki, pian yang babinian sudah jadi babinian. Tinggal jalankan qad. Di dalam kitab ini bahwa ini hak harus dipenuhi oleh suami, yaitu menggauli istrinya dengan baik. Menggauli ini baik secara lahir ataupun secara batin. Secara lahir yaitu menggaulinya dengan akhlak yang bagus. Akhlak yang bagus dalam artian akhlak yang maolah bini itu jadi makmum yang dapat pelajaran, bukan jadi makmum yang hanya ikut-ikutan. Umpama kayak kita bikin jamaah, imam itu ada kriterianya, yang hanya datang jadi imam Allahu Akbar, makmum mengikut. Kada penting makmum itu bisa kada, ada kriteria imam seperti itu, datangnya jadi imam Allahu Akbar, makmum di belakangnya kada penting maunya bisa mau kada, ujar imam terserah, umpat ya aku aja. Nah, ada juga imam yang kriterianya selain inya membimbing menjadi imam langsung, juga inya memberikan teori tentang bagaimana cara sembahyang yang bujur. Nah jadi dalam rumah tangga tuh ada yang jadi imam asal umpat aja, kamu umanya ayo betaklid aja bahasanya lawan aku, kamu kada kawa jua lagi untuk menggunakan waktu gasan belajar, sudah tuha juga kita umpama nih lah, atau juga umpama sama-sama sibuk pulang ya kada sawat belajar ilmu agama, untung-untung pulang imamnya tahu agama, yang khawatirnya imamnya kada tahu di agama, ujar si imamnya umpati aku aja, ya tadi imam bercabur umpat bercabur, ya kan? Imam kacawai umpat kacawai, imam luput umpat luput, nah ini membahayakan. Nah jadi maksud wa'ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istri-istrimu itu dengan baik dan dengan pelajaran yang manfaat buat kehidupannya. Lalu lagi yang selanjutnya wa mu'natuz zaujah. Ini secara global dulu disebutkan di awal ini apa saja sih hak istri yang harus dipenuhi suaminya. Jadi pertama tadi wa'ashiruhunna bil ma'ruf, yaitu pergauli dengan baik. Yang kedua wa mu'natuz zaujah, yaitu memberikan uang belanja gasan bini. Lagian himung mabinian. Uang belanja yang wajib apa bu? Bu, mumpung ada laki pian di sini, bapak ada. Bu, uang wajib yang pian belanjakan, artinya munnya pian belanjakan jadi pahala wajib, yaitu sembako, makanan pokok di rumah. Jangan nukar make up harap kada babaras luput. Sesuaikan kemampuan laki. Mun lakinya balabihanan duit, ayuha pian nak nukar make up yang harganya puluhan juta, yuk bismillah. Nukar make up harganya ratusan ribu cukupnya, ayo juga ada apa-apa. Kada cukup juga duitnya nukar make up yang harga puluhan ribu, ayo juga. Mungkin ada cukup juga ya barang hapupur basah. Dilihat kemampuan laki, ya kan jangan dipaksa-paksa, kasihan laki talongor-longor kepala,
Jadi buat kada dilarang pian minta uang belanja, cuman dilihat kemampuan laki. Yang kedua pulang, pian minta uang belanja dilihat pulang sesuaikan kebutuhan. Jangan hanya untuk gaya-gayaan. Iya kah, lihat apa yang diutamakan untuk dibelanjakan. Oh, kebutuhan hidup belum tertunaikan, umpama baras ke dada, di situ lagi minyak dada. Nah, catat tuh boy, nah ya kah, bah dicatat banyak. Oh, rentetannya di bawah panjang lagi. Jaka dicatat aja, ditanggung seorang ada apa? Dijulung pulang ke laki. Ayo juga kada bapak, sesuaikan kebutuhan di rumah. Julung ke laki, harga baras sekian nabahnya, harga minyak sekian nabahnya, harga minyak gas, ada minyak gas lagi lah ini, kompor gas. Nah, harga gula, uyah, iwak, sayuran, pokoknya lengkap lah, bahan dapur sudah pian catat. Jadi sebulan itu abahnya pengeluaran gesan makanan kebutuhan pokok sekitar 5 juta. Bah, ya abahnya kita dapat cuman sebulan 2 juta. Makanya apa amanya? Mun catatannya sebulan 5 juta gesan makan aja, belum lagi listrik lah umanya, belum lagi lah PDAM umanya, belum lagi lah SPP anak umanya. Lalu ujar si bini yang bijak, anu abahnya kau aja kita pangkas. Itu bini yang bijak, bini yang salehah, menyesuaikan keadaan laki. Ya, mun laki pian pendapatannya per bulan 100 juta, minta 50 juta dah Pak. Ya, pendapatannya 100 juta. Ini pendapatan sebulan 10 juta, pengeluaran 12 juta. Ini namanya besar pasak pada tiang. Akhirnya setiap bulan bukannya nabung gasan simpanan, tapi nabung gasan hutang. Membayar hutang, abu hutang setiap bulan 2 juta, tiap bulan 2 juta. Sian. Bu, Pak, ingat akan hidup itu yang mengolah kita nyaman adalah cukup. Pian yang namanya balalabihanan itu kada nyaman. Bujuran. Mun duit pang balalabihanan bisa membahayakan munnya salah penggunaan, munnya kada kuat iman, duit banyak itu menjadi media untuk melakukan hal-hal yang kada baik. Kalau kada kuat iman, makanya ada pernah ulun menemui kawan. Inya ini hidup kada sing sugih-sugihan. Kamu yakan kah, kepupusangan kah, tak ucap inya lawan bininya nih. Oh umanya, aku benadar nah, munnya kita sugih, kada ada lagi kita hutang, aku kawin lagi lah. Kalinya pusangnya bukan karena kada duit, hendak kawin sekalinya. Ujar si bini apa bocah? Oh abahnya, pian benadar hendak kawin munnya sugih, ulun berdoa mudahan jangan sugih-sugih. Si bini kedakun di poligami sekalinya. Bapak Ibu, jadi munnya kita itu bisa mencukupkan sugih, balabihanan itu munnya kada bisa menyesuaikan, mengkondisikan, membahayakan. Contoh saja, mun duit banyak kada pian kondisikan, kada pian manage, kada pian atur, kada pian tabung, kada pian simpan untuk masa depan anak masalan, ya kan? Bukan ditabung gasan menumpuk-numpuk harta, kada, untuk melihat masa depan anak, hendak sekolahnya ke sini, ke sini, ke sini, punya rancangan ke depan. Tapi ingatakan itu dalam bahasa zahir, bahasa hakikatnya, walaupun sehebat apapun kita itu punya rancangan, tetap Allah juga sang pelaksana daripada rancangan tersebut. Jadi jangan juga terpatok, artinya memokuskan hati dengan rancangan, pokoknya pasrah bulat dengan rancangan, munnya kada tercapai bisa kecewa, ya kah, bisa kecewa. Nah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah wa athabakumullah, uang belanja diberikan palah gasan bini,
jangan kada diberikan. Lalakian munnya ada duit kada mau menafkahi bininya, maka dia akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Di dalam Al-Qur'an disebutkan. Dan atas seorang ayah bagi anak-anaknya dan juga sekaligus seorang suami bagi istrinya itu hendaknya memberikan apa? Kiswatuhunna, pakaian-pakaian bini pian. Wa rizquhunna, makanannya. Ini wajib, ya kah? Pian memberikan uang jatah belanja, gasan pakaiannya dan gasan makannya. Pakaian itu maksudnya begini, jangan sampai babinian itu punya alasan buka aurat karena kada berduit nunggar baju. Tapi kada dapang inilah. Yang buka aurat tuh banyak aja duitnya. Allah memerintahkan kita sebagai laki-laki untuk mengutamakan pakaian dan makanan itu bini. Pertama, pakaian mendukung untuk menutup auratnya. Kedua, makanan mendukung untuk ibadahnya dan penunaian tanggung jawabnya di dalam rumah. Munnya kada diberi makani anak orang, garing. Kasihan anak orang, kada kasihan aja berdosa. Kenapa? Tanggung jawab abah mamanya itu, abah mamanya siapa? Abah mamanya bini pian itu pindah ke pian pai, pindah ke pian. Makanya munnya pian tuh memanggil bini pian, laki nih bapak-bapak pian manggil bini pian, oh sayang, oh manya. Kebetulan abah dari bini pian manggil juga, oh nak. Maka bini pian wajib mendahulukan pian daripada abahnya. Wajib mendahulukan pian sebagai suaminya ketimbang abahnya. Kenapa? Karena ketika pian ijab kabul, saya terima nikahnya fulana binti fulan dengan maharnya sekian-sekian tunai, ya kah? Sah ujar saksi, maka secara otomatis tanggung jawab abahnya pindah ke wadah pian sebagai suami sepenuhnya. Mau makannya itu bini pian tadi, yang tadinya diberi makani abahnya. Mau tugas untuk mendidik, yang tadi tugas abahnya, itu pindah semuanya ke pian. Maka dengan perpindahan tugas ini, kedudukan pian sudah seperti ayah kandungnya si bini pian, bahkan melebihi. Ada yang bertanya, Ustadz mun kaya itu kesian abah, kami babinian nih. Bukannya diabaikan ibu, tapi cuman yang didahulukan itu amunnya kebarungan dipanggil baimbai. Lalu kenapa jadi lelaki pian disuruh untuk didahulukan? Karena pian buai itu ada oleh sebab Allah jadikan dengan tulang rusuk suami pian. Jadi abah mama pian itu, abah itu hanya sekedar lewat, maaflah bahasanya, sperma babinian itu rahimnya, namun zat daripada itu mani ada tulang rusuk yang dititipkan oleh Allah pada diri babinian, yaitu tulang rusuk dari suami pian. Bu, yang mengadzankan pian waktu lahir siapa bu? Lakian kabinian? Nyaringi lakian kabinian, lakian yang apabila pian meninggal yang mensolatkan lalakian apa binian? Nyaringi lakian yang menguburkan pian ke dalam liang lahat, lakian apa binian? Lakian. Para nabi lakian apa binian? Nabi adalah binian. Nih kenapa berdiaman? Bu, para nabi adalah binian, lakian. Malaikat adalah binian, lakian. Kalau begitu bu, jangan pernah sakiti hati laki-laki.
Karena mulai lahir yang pertama kali ngadzankan lalakian boy. Yang menyembahyangkan lalakian. Waktu pian meninggal kada sah sembahyang jenazah babinian. Bahkan yang menikahkan pian adalah lalakian. Kada sah jadi wali babinian walaupun mamanya. Kada sah. Amunnya abahnya kada ada, dang sanak lakiannya kada ada, habis itu kainya kada ada, pamannya kada ada, ya kah? Wali secara nasab kada ada, wali secara musaharah kada ada, wali secara radha'ah kada ada, ya kah? Habis itu wali pindahnya ke wali siapa? Wali hakim. Semuanya kategori wali dalam nikah adalah lalakian. Dah boleh babinian. Bu. Oh iya, sekarang lu tanya lawan lakian ulang. Oi lakian, yang ngandung bian siapa? Binian. Yang melahirkan bian siapa? Oh, kenapa binian yang nyahut? Bergantian. Balas dendam sedin. Ya Allah. Yang melahirkan babinian, yang menyusui babinian. Yang menyamani Pak? Noh binian juga aja. Makalah kian urusan menyusu sampai ke tuha. Ya Allah. Ibu-ibu punya jatah yang kadada didapatkan oleh laki-laki adalah 3 jatah. 1, babinian itu bisa mengandung, lalakian kada bisa mengandung. Babinian itu bisa melahirkan, lalakian kada bisa melahirkan. Babinian bisa menyusui, lalakian kada bisa menyusui. Kawai Ustaz susu formula lain, tu lain nasi, itu susu sapi. Ya, ya. Tapi kalau masalah yang lain, mun babinian bisa bertatapas, lakian ada aja yang bisa bertatapas. Mun binian bisa bermasak, lakian banyak aja yang harat jadi koki, ya kah? Mun binian bisa menggaduh anak, lakian ada aja yang bisa menggaduh anak, ya kah? Tapi kalau maha ngandung, melahirkan, menyusui, kada kawa kita lakian naik. Biar kayak apa biar? Kalau pian suntik akan itu maaf nih lah sperma tadi ke parut pian lalu pian hamil dada ya lah, kecuali ketulahan pian bangkak parut. Ya Allah. Nah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, artinya kelebihan yang Allah berikan masing-masing. Ada kelebihan bagi perempuan yang tidak didapatkan laki-laki, ada kelebihan laki-laki yang tidak didapatkan oleh perempuan. Jalankan saja perannya masing-masing, karena yang ngatur perjalanan hidup adalah Allah. Sutradaranya, skenarionya, semuanya yang ngatur cerita dunia alam ini adalah Allah. Kita ini hanya peran aja, diperankan oleh Allah. Nah ini perannya jadi laki-laki begini ya Allah, ini perannya jadi binian kayak ini, ya kah? Dah jalankan sesuai kodrat maka selamat. Selamat bukan saja di dunia, bahkan di akhirat. Kalau dia ridha dengan apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis rabban siwa'i. Dalam hadis qudsi disebutkan, orang yang tidak ridha dengan ketentuanku kata Allah, orang yang kada sabar atas ujianku, maka cari saja Tuhan selain aku. Kemana kita mencari Tuhan? Tuhan seseikungannya tunggal, yaitu Allah Jalla Jalaluh. Artinya diusir kita daripada rahmat Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi ridho buat kita jadi apa yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadikan semua itu dengan penuh rasa syukur. Alhamdulillah ulun jadi binian. Jangan pernah ada ucap mana jadi lakian, kami jadi binian uyuh di dapur, kada boleh ibulah. Atau lakian ucap mana jadi binian, tinggal menanai aja duit di rumah dapat duit, ya kah? Kada boleh ucap kayak itu. Ridho. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Ridho. Allah sebagai Tuhan kita ridho, Islam sebagai agama kita ridho, Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Kalau sudah ridho semuanya, maka jalannya nyaman.
yang olah kada nyaman tuh katuju mahwal ya. Lalu akhirnya kada ada tumbuh rasa syukur, yang ada ingkar alias kufur. Nah selanjutnya lagi tugas laki-laki yang harus menunaikan hak istrinya adalah wa mahruha, memberikan maharnya. Mahar boleh diberikan terlambat, boleh. Umpama nih nikah ijab kabul, saya terima nikahnya, maharnya nanti masalah, bolehlah Ustaz? Oh iya mah bolehlah. Hah, bolehlah. Iltamis walau khataman min hadid, kata Nabi, munnya ikam kada mampu wahai sahabatku untuk memberi mahar kepada pasanganmu, calon pasanganmu, kada mampu ikam beri mahar, maka berikanlah mahar itu walaupun hanya cincin besi. Dijawab oleh sahabat, ulun jangan pun yang namanya duit, jangan pun yang namanya cincin besi, apalagi yang lainnya ya Rasul, cincin besi jangan kada bisian. Ujar Rasul, sudah, apa yang kamu bisa, apa yang kamu bisa baca Quran? Bisa wahai Rasul. Nah bacakan Quran itu jadikan mahar buat istrimu. Tapi dengan catatan, ulama menghukumkan mahar dengan bacaan Quran itu bukan hanya sekedar dibaca ketika nikah, tapi ketika sudah dijadikan mahar itu bacaan Quran wajib dilajarkan lawan bini itu bacaan. Umpama inya berucap saya terima nikahnya fulanah binti fulan dengan maharnya membaca surah Al-Ikhlas 3 kali umpama. Ya kah? Membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Maka apabila itu sudah menjadi mahar ketetapan di dalam ijab kabulnya, setelah dia ijab kabul dia harus melajari bininya membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali. Bukan sekedar dibacakan. Karena yang namanya mahar itu harus ada manfaat kepada si bini. Harus ada manfaat kepada si bini. Munnya kita mahar seperangkat alat sholat, nanti harus diketahui juga lah. Nah perlu diketahui. Tapi alhamdulillah wah ini jarang memang sudah terlihat mahar yang seperangkat alat sholat. Bukan disalahkan nggak ada, tapi berat. Berat bu. Beratnya apa? Apabila kita katakan saya terima nikahnya fulanah binti fulan dengan maharnya seperangkat alat sholat, di dalamnya ada mukena, di dalamnya ada Al-Quran, di dalamnya ada sajadah, di dalamnya ada tasbih, di dalamnya ada siwak, macam-macam lah. Masya Allah. Maka apabila di dalamnya yang paling berat itu adalah Al-Quran. Al-Quran apa beratnya? Sekhataman wajib si laki melajarkan lawan si bini. Iyalah. Mun di dalam seperangkat alat sholat itu ada Al-Quran. Bukan Al-Quran dijulung sebagai dipajang. Harus ada kemanfaatan. Kalau dipajang kan ada kemanfaatan. Makanya harus ada kemanfaatan. Walaupun tadi hanya bacaan Quran, tapi manfaatnya si bini dilajarkan. Jadi dengan dilajarkan ada manfaatnya, si bini dapat ilmu dari lakinya melewati maharnya itu. Masya Allah. Habis itu apa lagi? Ada mukena, ada sajadah. Mantap, benar lah maharnya seperangkat alat sholat. Setelah kawin kadusuah baimaman di rumah. Kadusuah dua laki bini baimaman kayak apa habar. Iya kah? Munnya seumpama laki tulak ke masjid sembahyang wajib baimaman di musalla umpama. Boleh ke rumah baimaman sembahyang sunnah boleh. Ya boleh. Jadi munnya seumpama lakinya hendak tulak ke masjid, bininya kada kau ke masjid. Karena ada anak halus. Daripada merepotkan masjid, anak halusnya tumbul maaf nih popoknya dibukanya habis masjid najis berataan, ya kah? Akhirnya si bininya ulun di rumah aja yang lah aja pian ke masjid, tapi kena munnya habis dari masjid pian imami akan ulun sembahyang sunnah kah? Atau 2 kali sembahyang boleh lah Ustaz. Nah, boleh lah jemaah sembahyang zuhur tuh 2 kali boleh lah. Hah? Boleh kada? Nah, ada yang kada, ada yang boleh nah. Nah, ini khilaf nih antara Hanafi lawan Hambali nih. Ya, jawabannya boleh lil isti'anah untuk menolongi orang yang hendak berjamaah. Umpama kita sudah sembahyang berjamaah, datang kawan menggawil wal tolongi pang aku berjamaah, kada lagi dah yang berjamaah. Kada lagi nah kawan geus berjamaah, pian nae nah ikamai nah kawannya aku berjamaah. Padahal ini sudah sembahyang tadi. Maka sembahyang yang terdahulu tadi menurut ulama fikih jadi hukum sembahyang inya membayar qadaan.
Dan sembahyang yang kedua itu sembahyang zuhur yang ia lakukan. Kayak itu bahasanya. Munya hendak menolongi orang yang berjamaah, iya kah? Boleh lil isti'anah untuk menolongi. Nah, sumpah boleh ke rumah. Ayo jamannya aku sembahyang lu berjamaah di masjid, memperdapati fadilah di masjid. Boleh hendak sembahyang pulang berjamaah? Boleh. Iya kah? Nah, itu pentingnya tadi memposisikan mahar itu dengan baik. Nah, jadi mahar itu juga adalah yang wajib dipenuhi oleh suami untuk diberikan kepada istri. Itu adalah haknya istri. Selanjutnya adalah wa ta'limuha. Isra sudah belum lah? Sudah lah. Ajalun singkat. Wa ta'limuha, dan wajib mengajarkan istri apa yang diajarkan, ma tahtaju ilaihi min furudil ibadat, yaitu hal-hal yang fardu dalam masalah ibadah. Jadi laki wajib melajari bini dalam konteks masalah fardu, ya kah? Yang wajib dalam ibadah. Wa sunaniha, dan bahkan kesunahannya pun, ya kah? Jikanya dia punya waktu luang ataupun punya kesempatan, laki mengajarkan pula kesunahannya. Walau ghaira muakkadah, walaupun kesunahannya pun ghaira muakkadah. Ujar al-Imam Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi munnya pian Pak kada sawat kada kawa melajari bini tentang fikih ibadah, tentang kayak apa inya sembahyang, tentang kayak apa inya baca Quran, tentang kayak apa hukum puasa, haid, nifas, istihadhah. Pian kada ngerti masalah itu, maka pian wajib mengarahkan bini pian yang belajar pian tu majelis ada di sana, empatigin menyai beri ongkos. Munnya pian sudah kada melajari binian tentang agama, kada diberikan fasilitas untuk belajar agama, besok pian dituntut. Makanya berat jadi lakian ini diantaranya adalah beratnya apa? Tapi maaflah, berat di sini bukan kada ikhlas, kada. Artinya ada titik berat dibandingkan perempuan, yang dimana perempuan itu apabila 4 saja dia gawi, dia masuk surga tanpa susah payah. Tapi herannya dengan 4 kemudahan jalan ke surga bagi perempuan, malah banyak di neraka perempuan. Kenapa? Karena yang mudah ini sebenarnya mudah tidak dilakoni banyak perempuan. Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha, apalagi wa hafizat farjaha wa ta'at zawjaha, apabila sembahyang 5 waktu dijaga, habis itu apalagi puasa Ramadannya dilakukan, habis itu apalagi menjaga kemaluan, apalagi taat suaminya, maka silahkan masuk surga. Udkhuli min ayyi abwabil jannati syi'ti, silahkan masuk ke dalam surga lewat pintu mana saja, kata Nabi. Masya Allah. Tapi ya tadi, kalau laki-laki ibu itu munnya hendak masuk surga, inya sembahyang alhamdulillah, puasa alhamdulillah, dia lakukan kebaikan alhamdulillah, bahkan dia duduk di majelis ilmu alhamdulillah, tuh laki-laki bagus mana sudah gawiannya di dunia. Tapi sayang, 1000 kali sayang, kada pernah melajari bininya tentang kefarduan. Jawabannya, ulun kada sanggup ya Allah karena ulun kada punya ilmu. Tapi kan pernah fasilitasi kada bini kam untuk belajar agama? Kada pernah juga ya Allah. Nah, ujar Allah, kayak apa tuh tanggung jawab ikam? Mendidik bini itu tanggung jawab kita lakian. Jadi mun kita kada kau melajari bini masalah agama, arahkan barang, fasilitasi. Umumnya tumpat majelis babinian sama babinian untuk belajar fikih. Mengkawa cari majelis babinian yang khusus belajar tentang fikih wanita, yang pokok buai, yang pian wajib menuntutnya kayak haid, nifas, istihadhah, itu wajib pian menuntutnya. Namunnya pian kada paham masalah itu, lalu akhirnya pian melakukan puasa pas lagi haid, atau pian katakan haid padahal itu istihadhah, lalu pian meninggalkan sembahyang, lalu meninggal sembahyang pian berdosa oleh sebab pian kada paham bagaimana itu istihadhah, bagaimana itu haid, bagaimana itu nifas, belum lagi wiladah, ya. Maka kamu di pondok pesantren belajar bab masalah haid, nifas, istihadhah, wiladah. Ini sakit kepala lakian. Kenapa jadi sakit kepala? Lain gawian kita lakian iya kah? Nah itu gawian pian buai. Pian sebenarnya yang wajib belajar masalah itu. Nah itu aja yang disampaikan, insyaallah karena masih panjang ini pembahasan tentang hak istri yang wajib dipenuhi oleh suami, maka disambung di pertemuan bulan akan datang, ya kah?
pertemuan bulan akan datang. Nah, pertemuan kita di sini insya Allah setiap Sabtu pekan ketiga dan setiap Sabtu pekan keempat setiap bulannya. Mudah-mudahan panjang umur sehat afiat dalam keadaan taat, bahagia dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbatin lana fi dinina mahal al-qutri unsa wa dhakar rabbi wafiqna wa fiqhum lima ترتضي قولا وفعلا وارما وارزقي كل حلالا دائما واخلات قي علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلحنا كل الشؤون واقر برضا من كل عيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى ال الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعل من خلف امرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Minta maaf, minta halal, minta ridha, taqabbalallahu minkum. على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد رسول الله يا ربي صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم.